Mari kita bersama-sama menyaksikan pemberian nama anak yang ada di hadapan kita ini. Ulun yang menamai, pian beratan menjadi saksi. Kita doakan anak ini semoga dijadikan Allah anak yang soleh, taat kepada Allah, taat kepada baginda Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dilimpahkan keberkahan Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita menyaksikan pemberian nama anak yang ada di hadapan kita ini, alangkah bagusnya kita bersama-sama membacakan suratul Fatihah dan surah Al-Qadar bisirin Nabi wa ahli baitin Nabi wa bisiri suratul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا غلام يا صبي سميناك بما سماك الله محمد سروا يا عبدا بن محمد طاهر بارك الله فيك بارك الله فيك بارك الله فيك بسر النبي وأهل بيت النبي بسر صلاة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل صلاة تنجينا من جميع أحوال الوفاة وتغنينا جميع الحاجات وتولي من جميع شيء وترفع عندك على ذات وتبلغنا بأوصايات من جميع الخير في يد الرحمن اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وترزقنا إماما اللهم اغفر أمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hadirin hadirat jamaah peringatan haul Guru Kiai Haji Muhammad Mahdian bin Muhammad Rasyad sekaligus haul Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Syarwani Abdan Bangil. Acara selanjutnya yaitu ceramah agama yang akan disampaikan oleh Ayahanda Tuan Guru Kiai Haji Komarudin. Kepada Ayahanda waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Qala Allah ta'ala a'udhu billahi min syaitanir rajim yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin.
Terima kasih kami ucapkan kepada pengatur acara dalam acara haul ini yang telah memberikan kepercayaan waktu kepada kami untuk mengisikan acara pada malam hari ini. Sama-sama kita muliakan para habaib, para syaraib, dzurriyyatnya Nabi kita Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita di dalam dunia dapat berkah sidin, di akhirat dapat syafaat sidin. Amin. Allahumma amin. Para alim ulama, guru-guru agama yang juga kita muliakan, kita hormati, para tokoh-tokoh masyarakat, bapak-bapak, hadirin hadirat segala
selama di batin kita itu ada cindera terhadap keyakinan kepada mereka. Jadi pandangan kita dulu ini di sini kita bujurakan, kita hendak mahal wali, kita mendatangi wali, kita ziarah ke makam wali, ini nang kita bujurakan dulu untuk mendapatkan keberkahan mereka itu di dalam dunia dan syafaat mereka itu di akhirat. Ketika Nabiullah Adam alaihissalam yang digelar oleh Allah Safiyullah diturunkan ke dunia, ke bumi, maka padanya binatang beelang wadah tabarruk bipah ngambil berkah. Di antaranya adalah kijang atau binjangan sama aja lagi kira itu nah. Pon bahasa popo kabeh. Ini beelang. Begitu beelang dengan Nabi Adam dipusut oleh Nabi Adam di kepalanya harum. Akhirnya si kijang tadi memiliki di dalam tanduknya itu ada misik minyak harum. Ya bebelah di dalam tanduk binjangan itu ada minyaknya luar biasa harumnya. Kenapa? Bakas dipusut Nabi Adam. Karena inya yakin Adam adalah orang surga, Adam orang bersih, Adam orang hebat, utusan Allah. Pandangannya ini tadi. Artinya ingin merendahkan diri. Karena merendahkan diri lalu dapat berkahnya. Dapat berkahnya. Lalu padanya binatang-binatang yang lain bebe mencium bina bau harum. Harumnya nyawa ini datang di mana? Ujar kijang atau minyak datang pada Nabi Adam situ. Lalu rame umpatan ke situ juga. Jurut-jurutan. Tulakan haulan juga yang tulakan ini ke situ kemarin. Jurut-jurutan. Boleh masih barakah. Binatang ini tadi nang umpat-umpatan begitu dipusut oleh Nabi Adam, dapat lawan Nabi Adam dipusut Nabi Adam boleh bukan harum tapi bertambah mahong sekalinya. Kenapa? Niatnya tak salah niat. Umpatan hendak barara mia hendak bahaha ratan. Maaf minta ampun hendak bababa nyakan. Ini bisa juga kadang-kadang ada haulan datunda banyak banget orangnya ya. Nah ini lalu kita neng niatnya bukan lillah tadi mana dapat berkahnya? Ada dapat berkah, masih berkah. Karena di batin kita itu makanya laisa. Maka bilanya kata-kata laisa itu apa lagi? Hapus rata sama sekali. Laisa yanfa'u qutubuz zaman za khalalin fil i'tiqad. Laisa yanfa'u qutubuz zaman, tidak akan mendapatkan karamah berkat akan seorang kutub siapa? Za khalalin oleh seseorang yang punya khalal fil i'tiqadnya, wala man yuwasihi, dan orang yang tidak peduli dengan mereka. Gua. Artinya kada bisa membantu, duit ada cuma kada bisa membantu, tenaga ada cuma itu pengada lah modal hendak nang nyamannya aja kada mau. Kenapa kita gotong royong pikirannya duitnya mau hendak nang nyamannya aja. Nya kita laki-laki ini kepala tiga pian, kepala di atas, kepala lintuhut, tahun kepala nang nito adalah haloi, orangnya berkena haloi ya hibak nih ngampong nah. Wisanya harap gitu. Ujar kepala nang di atas, saya tidak mau banyak pikir, nanti saya stres. Ujar juga ini indah banyak pikiran. Ujar kepala nang di atas ini, aku indah banyak pikir karena udah stres. Ujar kepala lintuhut, saya tidak mau banyak jalan, nanti saya lelah. Nuyuh gina. Ujar nang di tengah menyahut, unda kada tahu stres, unda kada tahu terlelah, nang penting udah tahu nyaman. Nah, jadi mau hidup hendak nyamannya aja bang serapalan itu. Gua. Makanya Rasulullah SAW beliau bersabda, kada khilaf,
Malam alimina au kama qala. Tidak peduli dengan orang-orang saleh. Makanya ya Allah Abah guru itulah ma'artiakan mentafsirkan wa may yattaqillaha yaj'al min haitsu la yahtasib. Ya Allah. Di antara sidin mentafsirkan Tuhan aja napa mendukung, Tuhan aja memikirkan, ya kebibarat Anda tuh memikirkan Tuhan aja mah apa aja kita mengongkosi benar, Tuhan aja mah membantu benar terhadap orang-orang yang takwa. Toh kita kenapa? Kita kan usah ngalih. Rancak kita mendengar hadis bahwasanya malaikat itu memintakan ampun kepada orang yang berilmu, orang yang menuntut ilmu, sampai kepada hitanul bahar, iwak-iwak yang di banyu, semuanya memintakan ampun. Peduli dengan orang yang ulama, peduli dengan ulama, peduli dengan orang yang menuntut Coba iwak, seapa ada muntungnya, ada lebih ilat iwaknya. Lalu ada orang yang menyembati ulama, lalu ada orang yang menghina ulama. Iwak nang kadeba ilat aja memintakan ampun untuk ulama, untuk orang-orang yang menuntut ilmu. Malaikat itu mulianya luar biasa. Maka apabila mereka itu menemukan orang-orang yang menuntut ilmu, sehingga mereka itu menghamparkan sayapnya bagi orang-orang yang menuntut ilmu. Annal malaikata la tafsutu ajnihataha li talibil ilm ridhaan lahu agama qala. Malaikat itu menghamparkan akan sabina barandahna. Untuk nafas sayap tersebut dijalani oleh orang-orang yang menuntut ilmu. Kan malaikat aja memuliakan, binatang aja memuliakan. Jadi kenapa kita? Maka kita keluarga lawan ulama. Kenapa kita kada dapat berkahnya? Maka kita ada punya hubungan dengan ulama. Kenapa? Jadi kita kada dapat berkahnya. Tiada ada lain, kerusakan itu pada diri kita juga. Nang ujar di TV itu, kerusakan bukan pada stasiun kami, tapi pada televisi Anda. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Ada corona apa? Biar harum, biar parak, tetap kada mencium. Tunkirul ainu dawa syamsi min ramadin wa yunkirul famu ta'mal ma'i min saqami. Ujar Sahibul Burdah, sing nyamanan wadai apa nang nyaman tuh ya beb, wadai apa nang nyaman tuh, wadai nang gratis tuh nyaman. Ada di Banjarwene ngarannya lumpur surga. Wah, berarti di surga berlumpur juga bedanya. Itu pian kada pecah di ilat lagi, pecah di bibir. Nyaman. Kenapa jadi kada terasa nyaman? Liurnya bermasalah. Orangnya garing 33 hari. Liurnya pahit gitu. Mana terasa nyaman? Seperti itulah bakeluarga lawan wali, parak lawan wali, sekampung lawan wali, baguru lawan wali. Kenapa kada dapat berkahnya? Di sini ada citra. Di hati itu ada iktirat. Kadang-kadang ada iktirat. Ada ketujuh mengomen. Coba kita kembali kepada sejarah Nabi Allah Musa alaihissalam ketika menuntut ilmu dengan Nabi Allah Khidir. Satu aja syaratnya. Kenapa? Jangan banyak takun. Jangan mengomen, jangan banyak takun. Sami'na wa ata'na. Nah, ini pelajaran aja untuk umatnya Nabi Muhammad SAW. Apabila kita sudah dapat ulama, apabila kita sudah musahabah, apabila kita sudah belajar, jaga hati kita kalau ingin kita dapat berkah mereka itu.
Siapa lagi nang kita pegang, siapa lagi nang kita harapkan nang secara zahiriahnya mun kada ulama. Ya Allah. Bah kurun para nabi-nabi selesai. Para sahabat selesai, tabi'in selesai. Kita ini zaman apa lagi? Ya kan? Zamannya ini. Apalagi Allah Subhanahu wa taala menyatakan apa Rasulullah SAW mengatakan yashfa'u yaumal qiyamah thalathah. Al-anbiya, thumma syuhada, thumma ulama. Pertama adalah para anbiya yang bisa membela kita. Yang kedua adalah thumma syuhada, para mati syahid. Yang ketiga adalah al-ulama, adalah guru-guru kita. Alhamdulillah. Kawan nabi-nabi pinandu lah kita. Mana ada pinandu kita? Mana ada pinandu? Aku kan percaya aja Yusuf tuh nabi. Kenapa? Yusuf nang di rumah berjual es. Nyala. Ini. Jadi para anbiya mana kita bisa mengenal mereka itu. Yang kedua, summa syuhada, orang mati syahid siapa? Mana di mana? Yang mati syahid. Pinandu lah lawan kita nang bawa pahlawan bahari, nang pangeran bahari kita pinandu. Lawan mencarinya, bebas sama apa? Mencarinya. Nang ketiga ada harapan adalah ini ujar Nabi Muhammad SAW. Dalam dunia kita dapat berkahnya, alhamdulillah. Berkat kita dilajari sidin, kita bisa lembut kepada bini. Berkat bini dilajari sidin, nang bini bisa melaksanakan kewajiban lawan laki. Berkat anak dilajari oleh guru-guru kita, ingin melaksanakan tugasnya sebagai anak kepada kuitan. Dapat ya, dengar rumah tangga tadi berkahnya luar biasa, harmonis, harum lagi manis. Coba menang masing-masing kada tahu. Modalnya ganal-ganal awak aja, nang bini ganal awak, nang lagi ganal awak. Itu aja modalnya, kan ada modal akhlak. Ya Allah, harmonis, haur menangis. Ayo pian, nang basambatan bungol bangsa kurang ajar ya Allah. Sama-sama nang laki nyembati bungol, nang bini nyembati tolol juga. Rumah tangga nang mauk siapa? Bubuhan Departemen Agama, bubuhan pengulo kasih urusannya. Jadi berkat guru luar biasa. Dengan jujur nang sidik pada kita bisa disayang bini bisa disayang laki karena bujur dan jujur. Anak bisa disayang oleh orang tua karena bujur dan jujur. Kuitan bisa dihormati, disayangi oleh anak-anaknya karena bisi abah mama bujur dan jujur. Modalnya dari mana? Dari ulama. Itu berkahnya. Kita dapat rezeki dengan berkat mereka. Kita bisa jadi pedagang yang bujur dan jujur sehingga kita banyak bisi langganan, di situ rezeki kita. Kita bisa menjadi pegawai dengan bujur dan jujur, awit kita kada diambil orang. Kita jadi pejabat sama itu juga karena bujur dan jujur, orang mempertahankan akan jabatan kita karena kita bujur dan jujur. Kita punya sifat kasih sayang. Di mana dapat itu berarti? Kada di ulama, di mana lagi? Guru-guru kita. Itu keberkahan mereka. Di dalam dunia kita nyaman. Makanya Rasulullah SAW mengatakan, innama tunsarun wa turzaqun wa tumtarun bidu'afaikum. Abah guru mah artiakan du'afa tuh ya ulama wali-wali. Kalau makna zahir du'afa tuh yang orang du'afa lah. Ya Allah, kita berumah berkat tukang dia kada. Jangan kada tukang. Kalau bisa rumah. Jangan kada orang nang bau man itu kada kok sampai baris ke alak sini. Nang bau mah orang mencari iwak nang di danau nang di laut nyaman kita makan ubun du'afa.
Itu secara zahiriah, tapi secara isyarat, tafsir isyarat ujar Abah Guru, maksud doa apa itu adalah ulama, orang-orang orang saleh. Makanya Al-Qur'an tadi mengatakan walaula da'ullahin nasi ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardh. Jika kadabuan sidin yang mempertahankan, niscaya bumi itu akan hancur. Jangankan bumi, ya rumah tangga kita akan hancur kalau tidak ada di situ ilmu dan ulama. Rumah kita tanpa ada akhlak, tidak diselimuti oleh akhlak, bagaimana rumah kita hancur. Artinya bukan hancur rumahnya kan, hancur rumah tangganya. Aipian. Ya Allah, badang sanak bisa aja bakal bisa aja nang pembunuhan gara-gara apa? Non akhlak. Ya Allah, jangankan nang sanak, kuitannya aja kan bisa diracuninya. Kenapa? Gara-gara non akhlak. Ini akhlak. Makanya Rasulullah mengatakan innama bu'itsu liutam. Nah, pada ya ngejar kakanakan tak di sini senang, di sana itu di mana-mana hatiku senang mengejarnya. Kenapa? Dengan ridha, dengan syukur, dengan sabar. Aipian punya tanpa akhlak, walaupun dituyuki lawan nikmat tetap muhanya pina rangot. Padahal orangnya penuh dengan nikmat, tapi muha pina rangot. Enggak, muha pina seram dahulu lebih baik. Dapatnya merangot begini ya. Ya Allah. Walaupun dituyuki nikmat, ya Allah, di kampung sudah pada orang sudah. Enggak, di kampung sudah ya lebih lah pada orang, tapi muha pina kada nyaman dilihat itu nah, pikiran nah. Ya Allah, kada bersyukur hidupnya. Tapi kalau orang sudah diselimuti, dipenuhi dengan akhlaknya Nabi Muhammad SAW, ya Allah, makanya maka Allah li'adzibahum wa anta fihim. Selama engkau Muhammad ada pada mereka, akhlakmu ada pada mereka, Allah tidak akan menyengsarakan, Allah tidak akan mengadab suatu kaum, seseorang selama akhlakmu ada pada diri mereka. Selama Nabi Muhammad itu ada di dalam diri kita, maksudnya akhlaknya, perhatiannya, ya Allah, perangainya, oh sudah, kada bakal pusang kita, kada bakal stres, kada bakal bingung, hidup nyaman terus. Itulah aulia. Ala inna aulia Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra. Gembira terus fil hayatid dunya wa fil akhirah. Makanya ujar Abah sakumpul bari alhamdulillah aku jadi sedetik kada pernah sakit hati. Sedetik kada pernah sakit hati aku jadi. Dan aku jadi kada mengenal sakit hati itu nang sama apa. Kenapa? Sebab karena ma'rifatullah lebih berdahulu mengisi batin sidin di waktu sidin belum balik berakal. Tahu di Tuhan berdahulu. Amun orang tahu di Tuhan, di mana khaufnya? Amun orang nang tahu di Tuhan, di mana huzunnya? Orang sudah memiliki Allah, Allah segalanya. Nang sugih sidin, nang alim sidin, nang mulia sidin, serabanya sidin. Ini nang dipingkuti sidin, nah padahal biar nang lain lapas kira bapak jual. Apalagi nang lain ini jabok, basi, macam-macam begininya. Amun undang gala di hadapan biar aja punya undang papai gitu aja. Ya lebih itu kalau orang sudah dapat asli. Nah seperti itu nang asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna rasulullah itu menjadi darah daging oleh Abah Guru belum umur 10 tahun sudah. Siapa nang mendidik, membimbing? Abah Sidin. Siapa nang mendidik? Adalah itu tadi Nini Sidin, Nini Salbiah ya Sidin. Kadada berduduk kecuali pendir ma'rifat. Kisah Allah, kisah Nabi, kisah Allah, kisah Nabi. Itu yang dikajal di hati sehingga rasa memiliki Allah, rasa memiliki Nabi Muhammad. Adakah zat yang lebih sempurna selain dari Allah? Mustahil. Hanya Allah yang
Pernah izin aku sakit hati. Mudahan dapat berkah sidin kita. Semuanya itu adalah kembali kepada ilmu warisannya Nabi kita Muhammad SAW. Makanya Rasulullah mewariskan ilmu supaya umatnya jangan stres, supaya umatnya jangan sakit hati, supaya umatnya jangan duka cita. Walaupun dengan bala, musibah, masalah, pian nabi-nabi dan wali-wali itu adakah ganal pada bubuhannya tuh bala, musibah, masalah? Dada. Asyadun nasi balaan al-anbiya, thummal awliya, thummal ulama, thummal amtal fal amtal atau kama qala. Paling ganal-ganal dapat bala, tapi kenapa? Lahumul busyra, mereka gembira terus. Kenapa? Karena sudah ini tadi memiliki sesuatu yang asli. Itu wan sidin tadi. Nah, ini yang diwariskan Nabi Muhammad untuk kita supaya kita nih jangan hidup jangan tegang. Hidup jangan kesal. Itu sidin. Nang jadi mewariskan ilmu tuh kada mewariskan nang lain. Innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman, innama warathul ilma wa man akhadha al ilma wa man akhadahu faqad akhadha bihadin wafir au kama qala alaihi salatu wasallam. Sesungguhnya Nabi dan Rasul itu tidak mewariskan dinar dan dirham. Dinar putingnya apa? Nar, api. Dirham putingnya ham, stres. Jadi mun orang bisi duit saja kada da bisi mau coba lihat pian. Bingung hidupnya. Mun orang bisi duit saja tapi kada da bisi mau lihat stres saja hidupnya. Dinar putingnya nar, dirham putingnya ham. Lihat di Baijuri itu kitabnya ada di situ. Makanya ujar Abah Guru Bari, jadilah kita dan anak cucu kita menjadi pewarisnya Nabi Muhammad SAW. Jangan menjadi pewaris karun. Karun tuh siang malam hitung duit aja, duit aja. Sama apa supaya bertambah. Lihat karun, napa matinya? Tanah longsor. Makanya itu kan sebagai apa? Sebagai iktibar untuk umatnya Nabi Muhammad SAW, supaya jangan terjadi bala tanah longsor. Jaga batin, jangan sampai ada hubbul mal, cinta kepada harta. Rumah tangga kita pun akan hancur, gempa rumah kita apabila bini kita sudah hubbud dunia, cinta kepada harta. Ya Allah, melihat di baju orang bemerek, baju seorang, ya Allah, cari-cari. Wah ini bibai, anu tak pakai biblah, nang tatakan baju tu tetap terpakai ini. Aja biar, mbak model pelang-pelang itu ya Allah, terpakai ini. Makanya di mereki orang, kenapa mereknya sisa aja. Artinya sisa-sisa aja di. Bini kita melihat di tangan orang pindah menguning padahal mitase atau apa ngarannya anu model kuningan tuh apa ngarannya lain amas. Bini kita mana pinandu di amas sakit hati ya kalau belapor bakesah lawan nang laki abahnya tuh lihat aja di tangannya tuh pindah menguning. Artinya ulun ini apa bila aja nang laki kena isok nda tukarakan juga nang kuning soalnya isok mau pampakin sih deh sangkan nang kuning amas soalnya pampakin. Jangan menjadi ujar Abah Guru Bari, jangan menjadi pewaris karun. Lihat adakah orang mahauli karun, adakah haul anu karun dihauli orang enggak ya kan? Jangan menjadi pewaris Firaun, pikiran jabatan kedudukan. Bagaimana untuk mendapatkan jabatan ini dengan jalan yang sama apa kan yang sama, yang penting udah gol. Jangan menjadi pewaris Firaun. Ya, lihat Firaun, adakah orang mahaul Firaun, adakah? Atau baca manakib Firaun? Dada. Hendaklah jasidin kita menjadi pewarisnya Nabi Muhammad SAW. Hobinya ilmu amal, ilmu wirid. Itu makanya kita mahal guru-guru kita, apalagi seperti Allah ya Guru Bangil ya Allah dan sebagainya.
Guru Mahdian itu tuh kan menjadi contoh lawan kita. Sidin dahulu orang kita siapa nang mahauli kayaknya. Nang mahauli kita tuh siapa? Jangankan orang lain, kadang-kadang anak aja bisa kada ingat haul daripada kuitannya. Ada nang hebat lagi pian kuburan abahnya jualnya. Nyano panak anda jalan tol Bang Biba. Pendirinya ya abahnya bah aja pian pindah aja ke Pematang supaya jangan bising bahaya. Jadi jangan abah nang dalam kubur Biba. Jih ya sangka ko aja nang hidup aja mengongsi. Sakalinya nang mati dikongsiakannya juga aja. Ilmu amal. Kita lihat, coba lihat pewaris Nabi Muhammad sama apa? Hidupnya bagaimana di dalam alam sebelah, alam barzaknya nang sama apa? Enak, lezat, nyaman terus menjadi itibar lawan kita. Hadirin sekalian rahimakumullah. Perkataan daripada Sidi Ahmad Ar-Rifai. Beliau mengatakan Sidi Ahmad Ar-Rifai ini di dalam menakibnya Sidin itu digelar dengan Abul Alamin karena Abah Mama Sidin daripada keturunan Hasan dan Husain. Jadi beliau belum keluar di parut sudah yatim. Sehingga Rasulullah SAW sebagai datu beliau datang kepada ami beliau dan sanak daripada mama beliau. Wahai Mansur, Syekh Mansur, itu anak kemana penikah hendak keluar, berilah dia nama dengan Ahmad Ar-Rifai. Coba. Jadi ditasmihi Rasulullah sudah di dalam parut. Arti di tasmih itu apa? Dinazar oleh Rasulullah. Dinazar oleh Rasulullah. Ya Aba Zahra inni fi hawakum mustaham. Ya Aba Zahra inni fi hawakum mustaham. Nadratan minka ilayna ayyuhal badru tamam. La ilaha illallah Allah Allah ya Maulana. La ilaha illallah Allahu ghafarud dzunub. Nazrahnya Rasulullah kadang mulai di dalam parut sudah dapat nazrahnya Nabi Muhammad SAW. Nah, Sidin ketika ziarah ke makam Nabi Muhammad SAW, beliau minta kepada Rasulullah supaya mengeluarkan tangan beliau, sehingga keluarlah tangannya Nabi Muhammad SAW, membuktikan Rasulullah itu hidup terus. Sidin membawa jemaah 90.000 kurang lebih 90.000. Ya Allah, semuanya melihat cahayanya Nabi Muhammad SAW. Tuntung itu pian ujar Sidi Ahmad Ar-Rifai, wahai orang-orang yang muhibbin, orang yang cinta kepada aku, jajak awakku. Minta jajak bebas, bukan minta jajak awakku, menghinakan akan diri beliau. Coba kalau pindah wanikam na ba hanya jangan tahu diunda. Oh kada nang saminta yang kada unda nyawane bah kada nang baagak saminta kada jajak mun ikam mujur cinta lan aku jajak aku sampai itu Sidin coba pian. Allah tapak saya murid ini menjajak babaya aja asal ada kisahnya aja barang nih kalau paguruan na ba karena perintah. Mun kita tuh bang tadi baagak tuh bang. Nah ingatkanlah diarah yang kerumpat unda lah. Danya unda anak memimpin bah ada gampang-gampang. Lalu ada di medsos ya Allah. Hadirin sekalian rahimakumullah. Di antara perkataan beliau, ya Sidin, guru-guru kita itu akan memberikan bantuan kepada kita, syafaat kepada kita di 4 keadaan. Nah, ini untungnya.
Makanya ujar Nabi Muhammad SAW, al-ab thalatha. Kita punya abah 3. Abukal ladzi waladak, pertama abah yang melahirkan kita, yang madan kita. Yang kedua wa abukal ladzi zawwajaka bi ibnih, abah nang mengawinakan kita lawan anaknya bintuha. Wa abukal ladzi 'allamaka bi ilmih, yang ketiga abah ikam dua nang melajari ikam lawan ilmunya, yang ngarannya abah guru. 3 kita bisa abah. Pertama abah di rumah, yang kedua abah mertua, yang ketiga abah guru. Lalu ujar Rasulullah, wa huwa, yang ketiga ini afdaluhum, paling afdal dari 2 tersebut. Rasulullah bersabda, wa huwa afdaluhum, lebih afdal. Coba kalau kita teliti, kita telusuri bujur juga. Kalau abah di rumah ya menggenalkan awak kita, biblah menjagakan supaya jangan garing itu, sama apa supaya rakungan nyaman. Terus bilanya nyaman rakungan awak sigar yang lebih, bilanya makan tuh anu selera aja berarti awak sigar. Nah, jasmani urusannya itu. Kalau abah mintuha menyamani apa tak? Nah, ada nang tadi kan menyamani rakungan. Enggih, ya lah. Ada nang minto menyamani apa? Nah, paham aja biar oh, kebutuhan ya, Beb. Itu 2. Tapi kalau abah guru menyamani apa? Pikiran, hati, perasaan. Ya Allah, rohaninya itu guru itu membikin itu, ya kan? Jadi hubungan mama abah kita di rumah jasmani, ya Allah, hubungan itu tadi ya Allah menyamankan itu aja dikasih. Tapi kalaunya guru seikungan sama sekali nak dinyamani sidin jasmani dan rohani dan jasmani kita. Nah itu nang jadi wahwa afdalum nang nyatanya tadi memberikan syafaat bantuan di 4 keadaan ini. Ujar Sayyidi Ahmad membela kita, mau usaha. Kedua, guru kita ujar sidin akan datang di waktu kita di dalam kubur, ketika kita mau ditanya oleh munkar dan nakir. Sidin akan jadi juru bahasa. Amun sidin hadir gen malaikat kada wani menakuni lagi. Jih bubuan pian tah ya. Nah, jadi pada akan malaikat orang keluar. Ini takajut malaikat pian, ay bubuhan ikam ngajar kaduan yung menokon ay menang rombongan gubernur beb adalah raja lagi. Amun rombongannya sudah enggak lampu merah gin rujuknya juga rombongan murah.
Itu. Yang ketiga, guru kita akan mendatanginya di atas titian siratal mustaqim. Subhanallah. Makanya ulama itu ketika melewati titian siratal mustaqim disuruh batahan kif kuna. Began. Lihati ke bawah. Siapa nang ikam pinandui, siapa nang mereka pinandul dan ikam ambile, bawa masuk ke dalam surga. Alhamdulillah. Makanya Rasulullah SAW menyatakan al-ulama yashfa'u li talamidatihim. Guru-guru itu akan membantu kita, ya kan? Di apa dengan apa murid-murid mereka itu, dengan orang-orang yang mencintai atau mahabbah kepada mereka itu. Yang keempat, ujar Naba Sidi Ahmad Ar-Rifai, guru-guru kita itu akan menghadiri waktu kita nih batimbang amal baik amal jahat. Menengaran ampun kita nih napa ada lagi. Tahan-tahan kapuhunan aja be. Tohok ba amal tasambat urang habis. Tohok ba ibadah tahiri urang habis. Sami itulah sudah. Ya Allah, apalagi ada nang tacelengi orang, ada tasupanakan orang, ada nang takibit orang, ada nang taambil duit orang, ada temakan hak orang, macam-macam ya. Ini semuanya amal ibadah yang kita gawe itu untuk membayar utang aja kita di hari kiamat. Apalagi kita bangkrut. Makanya ujar Nabi kita, tidak sedikit umatku yang membawa pahala dan ibadah ia di hari kiamat dalam keadaan bangkrut. Kenapa? Karena membayar. Karena banyak hak-hak manusia yang dapat dizolimnya dan sebagainya. Itulah untuk pembayarannya. Dapat arisan BPS 10 juta, hutang 1 miliar. Kada melihat duit lagi, hutang 1 miliar, dapat arisan 10 juta. Di mana ada lagi? Kada syafaat lagi syafaat. Makanya di dalam Al-Quran di antara tafsir, yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughnihi. Di antara tafsirnya, ketika kita itu mencari orang yang bisa memberikan syafaat kepada kita, kita mencari bantuan. Waktu itu kita itu pahala lawan dosa sama. Jadi ujar Tuhan, ujar malaikat, cari sebuting aja kebaikan untuk memberati kebaikan kita. Sebuting aja. Ini 100 kesalahan, 100 pahala sama bima. 100 dosa lawan 100 pahala sama, sehingga masuk surga kan neraka lah. Lalu akhirnya kita diperintah untuk mencari sebuting aja kebaikan untuk memberati. Lalu akhirnya kita terpikir, yauma yafirrul mar'u min akhihi, aku ada di sidang sanak, ada kakak. Tuhuk mencari ibu mana kakakku, mana adikku. Imbah tak dapat, kak, deng minta pang sebutnya ujar nang kakak nang adik kada kawa nafsi. Aku ingin kada tentu jual lagi. Aku ada tahu putusan diriku ni kada tahu apa ada kawa. Kada kawa aku ada kawa. Berpikir pulang siapa yo? Abah. Wa ummihi wa abi, mencari mama lawan abah. Tuhuk mencari hanya terdapat bah ma minta pang sebuting. Dasar jeneng menang mama mulai di dalam dunia 7 betagih jadi gini. Sampai ke akhirat. Ujar abah nang mama unda gin kada tahu jua putusan diri unda, walaupun jahirnya kebaikan dan pahala unda banyak, belum tentu ampun unda bisa jadi ampun orang lain sebagai otang tadi. Atau ibarat orang mengatam tuh pinanya aja banyak, soalnya hampa bibai, hampa kosong. Kada kawan nakai. Siapa pulang yujar? Wa sahibatihi wa bani, siapa nang papa Tuhan nang di dalam dunia bahari tuhuk mencari papa Tuhan bipai hanya terdapat minta bang aja kawal mulai bahari nyawa bilanya berokok minta londa jua sampai nyaman banyak aja rokoknya cap min soalnya minta terus sampai ke pahala nak di palar aja kada kawan aja kawan kada tahu jua diri minta kada tahu. Coba wa ummihi wa bani wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Lalu kita kaganangan anak cucu kita. Ilah, coba pangda kepada anak cucu pulang. Cari anak cucu. Biar anak cucu pian nang tuha aja bae kakurangan apalagi ulun nang num ning ini. Kata kawa bae ulun
kada kaum ulun ringkasnya kada dapat. Nah ini membuktikan siapapun tidak dapat izin untuk memberi syafaat kecuali ulama. Lalu akhirnya ujar Tuhan, malaikat Jibril pada hakam tuh lawan si anang si utuh cari ulama, cari guru, karena di situ akan dia memperoleh syafaat daripada dirinya. Tuhuk mencari hanya tak dapat aja rasanya kenang di rumah undas malam jadi han kadataan atau kada pinando nyebilanya di dalam dunia kada pinando di akhirat picak sama sekali. Wa man kana fi hadi ama bahwa fil akhirati ama wa adallu sabila. Siapa di dalam dunia picak dengan ulama ya kada peduli dah. Wa man kana fi hadi ama, siapa hidup di dalam dunia picak buta, artinya buta dengan amal saleh, buta dengan habaib, buta dengan Rasulullah, buta dengan ulama, buta dengan ilmu. Siapa di dalam dunia ini buta sudah mata hatinya, bahwa fil akhirati ama, niscaya dia di akhirat akan picak sama sekali. Ayo iya nang kada tahu di mana nah tok mencari oh sekalinya aro digawak ye be ajiran da juas malamnya nyawan tuan guru arnya ulun ni bajiran aja cuma topang pada berawaan lampian. Apa menang dunia beteh aja nang dikejar habis dunia aja waktu pada tahu di ilmu kalau tahu di amal orang juru-jurutan untuk ilmu seorang kan umpat dipedahkan pulang tuh jam anu membungi waktu aja duduk di situ enggeh mulai sia-sia aja jar sampai itu. Naudzubillah min dzalik. Hadirin sekalian rahimakumullah. Nah jadi kita memperingati haul para aulia, para guru-guru kita itu tiada ada lain adalah apa hobi mereka, apa cinta mereka. Kenapa sidin jadi nang sama itu usah kalinya hobi mereka cinta kepada warisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau sudah cinta kepada warisan Nabi Muhammad, maka termasuk di dalam ayat wa rafa'na laka dzikrak, tak umpat jua biar kada usah jadi kaliangan, biar jadi buntut lawan rumbai. Tapi apabila kaliangannya naik, insyaallah tak umpat naik. Ya apalagi Rasulullah SAW, Allah warfa'na laka dzikrak, dinaikkan Tuhan terus dengaran Rasulullah SAW. Ya kan? Nah apabila orang itu tuh cinta kepada warisan Nabi Muhammad, pun ada juga sawab sarawitnya tampias-tampiasnya. Hadirin sekalian rahimakumullah, itulah yang dapat disampaikan, mudah-mudahan ada barokah manfaat. Minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat rahimakumullah, mudah-mudahan apa yang disampaikan ayahanda tadi dapat amalkan di kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Acara berikutnya yaitu zikir, nasyid dan doa. Untuk ini kami mintakan kembali kepada ayahanda untuk memimpin zikir. الذين آمنوا وظلوا قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب عبد الذكر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا Allah
Oh
سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه سبحان الله بحمده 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 يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على نبيك سيدنا محمد وآله اللهم صل وصحبه على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على نبيك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين بسر النبي وآل بيت النبي وبسر صلاة الفاتحة أمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين اللهم اغفر لأمتي سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم اللهم إنا نسألك أن تصيبنا على كرة الأهادي وغيرها زوجا عظر منك عظيما وأن نتقبلها منا بفضلك وإحسانك قبولا حسنا جميلا دليلا ونسألك اللهم أن تجعلها من هدية صلى حضرة سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم زيادة بشرافه وكرمه ثم صلى مع مزيد بأسنار وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من الأولياء والشهداء وسلم خصوصا إلى الإمام الحبيب علي بن محمد بن حسين الحفصي سبط الرسول ثم إلى الحبيب حميد بن عباس بن هاشم بشيري ثم إلى روح كي حجي محمد شروان عبد بنجد ثم إلى روح كي حجي محمد مهديان بن محمد أرشد ثم إلى روح حسيني بن بشرى ثم إلى روح محمد بن أنور ثم إلى روح المرحومة حجة نعم بنتي عبد الله ثم إلى روح حجي عبد الحسن بن حجي مطيب ثم إلى روح رمري بن رسول اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم أنزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة أرواح برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي القبر حسنة وفي المحشر حسنة وقنا عذاب النار
وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب المهجر. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بشر الفاتحة. يا رب بالمصطفى شهدنا واغفر لنا ما مضى يا كرمي يا رب بالمصطفى وشهدنا واغفر واشفع الكرم يا رب بالمصطفى.